English versus Nuer. Don't worry. Don't worry. Cu diɛɛr. Cu diɛɛr. Don't worry. Cu diɛɛr. They will find them. They will find them. Bi kɛn kɛ jek. Bi kɛn kɛ jek. Bi kɛn kɛ jek. They will find them. Bi kɛn kɛ jek. Come here. Come here. Ber guɔmɛ. Ber guɔmɛ, or you can say, ber gua̱a̱th ɛmɛ. Ber gua̱a̱th ɛmɛ. Come here. Ber guɔmɛ or ber gua̱a̱th ɛmɛ. Your new bodyguard. Your new bodyguard. Gɛŋdu mɛn pay jek. Gɛŋdu mɛn pay jek. Your new bodyguard. Gɛŋdu mɛn pay jek. Gɛŋdu mɛn pay jek. Your new bodyguard. Gɛŋdu mɛn pay jek. Good day. Good day. Teni kɛ mal. Good day. Teni kɛ mal. Teni kɛ mal. Take off your sunglasses. Take off your sunglasses. Kɛm ni nɛɛni ca̱ŋ raar. Kɛm ni nɛɛni ca̱ŋ raar. Take off your sunglasses. Kɛm ni nɛɛni ca̱ŋ raar. I am the new guard. I am the new guard. Ɛn gɛŋ ɛn pay nuŋ. Ɛn gɛŋ ɛn pay nuŋ. Ɛn gɛŋ ɛn pay nuŋ. I am the new guard. Ɛn gɛŋ ɛn pay nuŋ. Ɛn gɛŋ ɛn pay nuŋ. Be polite. Be polite. Ruacni kɛ luth. Ruacni kɛ luth. Be polite. Ruacni kɛ luth. Ruacni kɛ luth. Don't act like brat. Don't act like brat. Don't act like brat. Cu ruac ce̱tkɛ baŋ. Cu ruac ce̱tkɛ baŋ. Cu ruac ce̱tkɛ baŋ. Don't act like brat. Cu ruac ce̱tkɛ baŋ. Brat, baŋ. Brat, baŋ. Brat, baŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi ca wä don't worry. Don't worry, jiök ni jɛ ɛn ɣöö ji̱n cu diɛɛr. Cu diɛɛr, gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi ca gäk. Cu diɛɛr, jiök ni jɛ ɛn ɣöö cu diɛɛr. Don't worry, cu diɛɛr. They will find them. They will find them. Bi kɛn kɛ jek, luɔt kɛ ni ɣöö bi kɛn kɛ jek. They will find them. They will find them. Bi kɛn kɛ jek. Bi kɛn kɛ jek. They will find them. Bi kɛn kɛ jek. Come here. Come here. Come here. Luɔt kɛ ni ɣöö ber guɔmɛ. Ber guɔmɛ kiɛ dee lar ber gua̱a̱th ɛmɛ. Ber gua̱a̱th ɛmɛ. Come here, ber guɔmɛ kiɛ ber gua̱a̱th ɛmɛ. Ber kɛ deri use. Mi jiök raan ɣöö ber. Just come here. Come. Come ɛ ber. Here bɛ kula gua̱a̱th ɛmɛ. Ber guɔmɛ kiɛ ber gua̱a̱th ɛmɛ. Come here. Your new bodyguard. Your new bodyguard. Gɛŋdu mɛn pay jek. Gɛŋdu mɛn pay jek. Your new bodyguard. Gɛŋdu mɛn pay jek. Bodyguard ram mi dan a gaŋ raan. Kual cɔl i̱ gɛŋ. Mi wä kɔn kä new luɔt ni mi pay ben. Jɛn kual cɔl i̱ gɛŋdu mɛn pay jek kiɛ gɛŋdu mɛn pay nuŋ. Your new bodyguard. A good day. Good day. Teni kɛ mal. Good day. Teni kɛ mal. Kiɛ buni kɛ mal. Good day. Teni kɛ mal, or you can say buni kɛ mal kɛ thuŋ naath. Good day. Teni kɛ mal. Take off your sunglasses. Take off your sunglasses. Mi luɔt kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ ɛn ɣöö käm ni nɛɛni waŋ raar. Käm ni nɛɛni ca̱ŋ raar. La cäŋ, la sunglasses kɛn ɛn kɔn ɛ gaŋ raan kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee cäŋ dɛr ji̱ näk wi̱i̱ lath waandu. Käm ni nɛɛni ca̱ŋ raar. Take off your sunglasses. Käm ni nɛɛni ca̱ŋ raar. Take off your sunglasses. I am the new guard. I am the new guard. Ɛn gɛŋ ɛn pay nuŋ. Mi lat i̱ ro̱o̱du dɔ̱ŋ a ji̱ ram pay nuŋ ala Guard kiɛ security guard kiɛ bodyguard kiɛ ji̱n gɛŋ mɔ kɛɛliw cɔali guard. I'm the new guard. La lut juɔ̱ɔ̱r ran ɛ ɛn gɛŋ ɛn pay no̱o̱ŋ kiɛ ɛn gɛŋ mi jadid kiɛ ɛn gɛŋ ɛn pay ben. I am the new guard, ɛn gɛŋ ɛn pay no̱o̱ŋ. Be polite, mi lotdɛ, be polite. Jiɔn jiɛn ruac ni kɛ luth. Dɔ̱ŋ ci dee ka nyɛt ba jiök ni please be polite. Dɔ̱ŋ ci dee ruac a jiäk ba jiök ni be polite. Ruac ni kɛ ŋu, ruac ni kɛ luth. Be polite, ruac ni kɛ luth. Don't act like brat. Ala brat ɛmɛnɛ, cɔali brat ki brat. Jɛn lotdɛ ni, jiök ni jiök ni cu ruac ce̱tkɛ baŋ. Ram ruac a lo ruac dɔ̱diɛn kiɛ ruac a jiäk, a lo cɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱m a gɔaa kiɛ cɛ ruac luthkä. Dɔ̱ŋ dee raan jiök ni cu ruac a la baŋ. Don't act like brat. Kiɛ don't act like brat. Cu ruac ce̱tkɛ baŋ. Don't act like brat. Ɛnɔ. Brat ɛmɛ lot ni ŋu, lot ni baŋ. Lot ni baŋ ɛn ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th mi, please go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany kɔ mi tëë ni mi ca la rɛc bɛ cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Bia tekɛ mal.